Ningkan phokep sase rong kachukim wo phongtimung arat sarkar pena kerap longdon delang. Malongpi English medium school ahem kelang charia bang Adap. Karlitang Bishnu rong hanghem all Assam tribal sanghatum humridam se ahema sarphan aning pathedam. Kardom pinyada bertalong penili sami jilihan sepi non bertang tonpen arjik tha. ASDC atum Karbianglong Autonomous Council kachari ponahut kimisen ki junalang awar sayaphan RCC ringwell longdon chotpen aphi Congress lapen non BJP sarkara hota thangnat akerap longdon delang pusi wo phongtimung arong arat kaningri. Dhansari constituency kaparlo rong primta mahavar kido ningkan phokep aprang pen rong kachokim wophong timung arong arat sarkar pen thangnat avar sai longdun de pinlang pusi pherangke kahumrida mohut kisungke boya phuthak nangche thandun rinti alang litum kaningje atengke non an Karbianglong Autonomous Council along party ke thoma tum sarkar ingni pontang lo laso angbong pen langdam et pulote ASDC atum sarkar kangnia hud memunak lo athe ASDC atum sarkar kangnia hud si wophong timung aradatum RCC ringwell mate kemesen ki jona langawar sai longdun lo pusi kachora lam the nang chepaklang dun area bangke rong pemplang pusi pulo SGB bangke dikrong pule asi nilitum ta mane SDC sarkar hula soring bang nitum longdun pen ingrai la mat sini tum idon pharoi si chirung dun lo idon pharoi si chirung lo mani tum cement bustai si chiwan lo mat repairing frui lo non arlu ta wag dagi masi lang ki jun nungwi tala ningkreng se ka bangke nili tum ke aroi lang lok si ki juna aroi lang lok si ki junang lo masi ala dak don cleaner ke ba house du si la sa don cleaner ke bang bong tala si bet ring ba sini tum cepador iglo ni tum tuwa da longun de ringwer ta chahangdon ta longon de tuwata non puta sensewer ta hangdon no long nang thok the majua aphandan ni tum council pen le ni tum chikidam bustami ni tum longon de ajhak aral tum kaningje atengke Congress ahut akerap ke longdun lake IAY ahemso ki kem kapatangte lason si non BJP sarkar ahut ke penap dik punang ke chaktot ansi pini arni anta thangnat awar sai longdun delang puta ninggang samse alam the nang chapaklang don lasinon kewang jilang arni penke komat asarkar tumsi wophong timung arat aphan kaching thor awar sai ki pipon thek hala so sarkar mate a party atumalongsi kacherap chetok bidun poputa kedobom sarkar atumaphan pachini pon na pan hello lo dat he parai an he dak an pen kalang limitar sieteng lo kalang an pen dak darong sipen lai sibel mo lan wen cleaner kepen la ilong cleaner kepen dak an wen gela ningkreng hu thema thathe he ha podak ke awil gena lo gidun ga langroi bithi bithari dang sabare bosan ya lo kalang dilapen bijoyrongpi Karbianglong live Kedamtang ningkan surihini ranar ke paningkan si Malongpi English medium school ke abarem EM Bidyasing rongpi arideng pensi ingpuponno Assam State District do onang bongpen Karbianglong District Kupiapor si lokacharli anathu paphidun hupma puke lata isonang theklo School asa hemjong se biaroy longhongaroy ason nangman rong pulote kupusi lokacharli asumaratum akai ke kupitong ke manjima puke kadu kavita chini hurno Kaprek a district ajo langdam pulote school ahem ke arnam kardom ahem asonsi mirba ridoji langki jonabar sai barpi barso ahem penchenglok school ke langchari donji asong sitami do vekji bonta ningduk meme alama bangke Karbianglong district ardo rong rup ajo ke do school ahem do anke kacheprek avedata sonno lason thak se deliram teronarong Malongpi English medium school ahem sitami aing happy lapen aing hap so anta henu laplo lapen lokacharli ahem arlo anta kangni awar savi lason se soarlo atum barpi barso ki do ahem anta awar savi Malongpi English medium LP school long sinin tum banglo labang so Malongpi English medium school bang ke kedam tang suri hinira mer ke baning kansi Congress government do hutsi bidasing rongpi alang li education EM ke do hutsi labang so school opening te kang lo lapen ke ladar bang ke teacher inugat pusipu dag nil tum dag managing president la dolo ladag masi
la si alang litum pen la bangso malong pi English medium LP school no na market desk bench ta be la pen tangka moha tanang le ne nang le ne la bangso alam aputhak ne litum karju jipu gini ne no ta first president gini ni gali se ta me hala to president bangke ke wo yo nono bangke ni phanse atu nak pi pensi ni deng lo claim pidun lo ba cerap dun lo la teacher lo la si nono bang malo principal ke hala mongor sing dongha alang dia rong ke tusun ning kheng ro tusun ning kheng ro alang ni bang malong be no lom bang we pin no ma bang we pin lang la lockdown lo putan ke bang bom si ta me tiklu lo batai hini la school boundary kadu be la ingram su la hai pi ne safai bijan nei pi ne ki ra cycle nang ji pu principal chi ne ma oi la so lam bang ke alang li nak tham te kang ige la si mo pen ta ni li nang li tumang no ta pulo ade la basement mukha na na se kang jar lam ne that's when mo khata la prang la koiron chalo koiron chalo la mane na hok ta pon pe lo la pusi thu bom lo injir bom lo la mane ke tham thiang enrollment bang ko student da ke student bang trainer ke aprang ke bang ko ra hini pen bang free ne do bang ke dak pen pass lo dam lo ke aphi bang ke school bang provincial asi ma abelang school bang provincial Chethan ponmi labangso school kedamtang ningkan surihini ranar ke paningkan hotsi Karbenglong Autonomous Council Education EM barim Bidya Singh rongpi arideng pensi ingpu ponno Bonta pini arnianta malong pi English medium school ahem kasalam thu proja phan tangka longdon depin lang pusi kidobam school kelang cari asong mai phu longsing be ahin pen Karbenglong la phan nang pachini don Denarong pen Bikram Teron Karbenglong live Kedamtang chitini phai ingkoi raser keparni Karbi Student Union mai phubarim Karlitang Bishnu Ronghang bangso aperte pen kachi otekang bobajok KSU aphan akan hok thedungno bangso ahema soratum aphan aning ke pathedam jipura all Assam Tribal Sangha tumpen aheman humridamno bangso ka humridam hot all Assam Tribal Sangha kongchen bang Aditya Khaglari lapen mai phu Milton Sonowala tumpen Japon se Karlitang Bishnu Ronghang ahemalongan palidam Bangso hot Karlitang Bishnu Ronghang aphan chikimo panse ahema soratum aphan aning pathetekang Bangso hot KSU Tiriamai ATSU Kamrup District Committee lapan ABSU Dimorea Anchalik Committee atum sitami Bangso Dimorea Hawar along Rara Pharman Saike Klempi Kachapaduk abangphu Karlitang Bishnu Ronghang aphan amanapeng kipi panse chikimo padodon Sonapur ban Nituras Ronghang Karbenglong live Tet than bang atuma phan Abirta kemi Kangthir et than bang arni aparman SBI dipua roa hinpen tet than bang atuma phan panong ponsi tangka kapara mabarsai ketho Nona dihu Kangthir et than bang arni mate Teachers Day aparman State Bank of India dipua roa hinpen tet than bang atuma phan panong si mesen avarsai pipono Laki tet than bang atuma phan SBI dipua roa hinpen jongjong loan mate tangka kera mabarsai pipono Laso puthakni phai pli arni bang troxi tet than bang atuma phan SBI diphu aro manager Niraj Kumar pen Sarva Shiksha Mission coordinator Nirupama Timung atumari deng pensi bangso alon piponno गवर्नमेंट ने जितने टेट टीचर हैं उनका जो सर्विस कंडीशन है वो जो नॉर्मल टीचर होते हैं जस्ट लाइक दैट 60 इयर्स तक उसको ये रेगुलराइज कर दिया। इस संदर्भ में गवर्नमेंट ने ये नोटिफिकेशन भी दिया है कि जैसे नॉर्मल टीचर या परमानेंट टीचर जो लोन के लिए एप्लीकेबिलिटी उनकी है टेट टीचर भी उस लोन के लिए एलिजिबल होंगे। हम लोग अभी जितने भी टेट टीचर हमारे पास आए थे जिन्होंने लोन के लिए एप्लीकेशन किया था हम लोगों ने उनका लोन ऑलरेडी सैंक्शन भी कर दिया है। Manager Niraj Kumar kapachini atengki Assam Sarkar pen kapachini atengki kithir thep than bang atuma phan ason thotsi tet than bang atuma phanta loan oversight pipon me puwa jokse nilitum SBI diphu aro hin penta bangso oversight pipon no lapen bangso loan ke endunji aning ki hangatum madu aphanta akerap NA pin pen nililong nangching mailoti choklo pusi Manager Niraj Kumar pachini News Text Report Karbenglong Live Kedamtang chitini phai pli arni Pregjama constituency along Congress claim bangamai kapado ponason thak thaksi Havar ke hat along sitami Havar ke hat mondol Congress asai hemalong claim bangamai padupon
Hawar Kehat Mondol Congress Amerpu Sanjit Teron Kachari Pona Mayalong Abarim Karbi Anglong Autonomous Council EM Anparta Kedobom KADCC Adun Mai Puroton Inti KADCC Kongchon Bang Samson Inti Lapen DTC Chairman Barim Daniel Inti Atumpen Danglok Penangan Congress Aratatum Chetongdon Mayalong Nangkileji MLA election ahut Congress pen kachutoidun abang tu aphan ke ongdung awut pen kapahaidun vek jiaphan kachingmai chingsai padopon Lapusona porahut BJP lapen ASDC aratatum pangrumpet bang pharu isira phokebra isi aratatum amethang asong chi urinti si Congress along kachepa ogdun angthek chepaklangdun Lason thak thak si Singhason constituency apharman longnit along Congress claim bang amai kapado ahut BJP ASDC lapen APHLC asong pangrumpet don thongkep aratatum Congress along chepa ogdun News Desk Report Karbi Anglong Live Pinya Abirta ke lopon sakang tonik lo domi thakmi kardom